batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bái bála asó buli. Añí hotá beci lamba no goijjum. Yián to ekkán video clip di diya. 6 minit 6 second. Video clip yián online maze dure de hoddinor, añí ekkán gaáte dur aram nai, ekkán tobiyot sóiyi no buli re, dabe ecót gora foijje, yián to ekkán busy accílam, data tana loi. Toi onorare yián buzai di no fari. Toi ere zonno uggwá Borma ziba hotá hoiye de hora, iba uggwá siyasotor uggwá maher hoilé mana za de hotá. Beci cúndoijja ekkán. Ibaye hotá hoiye kiyór uore, military ye Rohingya 1,80,000 ore wafes nitibo hoiye de yiánor mutallek. Ar dhátu Mog bagi ókkole Arkanore kobza goijje de yiánor mutallek. Ite ze hotágin hoiye, iín fura Rohingya koumottú yó fúna forede hotá, ar fura duniyaittú yó hotá iín fúniyore de asé, amol gora forede hotá. Moge adde military dormiyanor maze de asé ziba, ehón de asé fight soler. Military ókkole Arkanore eri di giyé goi, Mogore eri di giyé goi, lorai goijje de no, eri di giyé goi. De asé Min Aung Hlaing e iba ziba uggwá plan loiye, itar moksod ki? Mog bagire loiyore ite ki goríbolla saádde? Yián clear itar hotáttu buzá za. Añí beci lamba no zai bái, endilla buzái dibolla baiththá baiththá gorí Allah modot loi. Ite foila cúrur maze hoódde, Rohingya ókkol ziín Bangladecor maze táki giyé goi de héttu 8 lak Rohingyare de asé yar age military hókumot accíl diya, military hókumot loi Bangladec loi repatriation gorábolla buli hotábattá sollil, lesti dil 8 lakor. Héttu 1,80,000 Rohingyare de asé nibo hoiyóre military wada goijjé hoçé. Thailandor maze zennúa boiçók óiye, héçe Bangladecor yai damada Doctor Yunus sáb loi adde Bormar Nainjai Wenji, ar Du Wenji diyan ham óitou tiya. U Than Sui hoódde íbar loi, Doctor Yunus sáb loi dol ói dóre Thailandor maze hotá yián hoiyé military ye 1,80,000 Rohingyare de asé repatriation goríbo, wafes gosí loibo, en hoiyóre de asé hotábattá hoiyé, wada goijjé en hoór. Honnín 8 lakottú basíyore 1,80,000 Rohingyare military wafes nibo hoiyóre wada goijjé en hoór. Toi ite hoódde hondilla? Military ye ziín 1,80,000 wafes nibo hoór. Tóile e military iíne Rohingyare de asé cúruttu lóti 2016, 17, 18 óite de asé ite haçi mari Rohingyare genocide gorí. Tarare e gór furai di felaiyé, haitté, maijjé, rape goijjé, maiyafuaindóre gura, iín bout zin añára hámica hoói eriya. Endilla gorí zulum gorí baade de asé Rohingyare Bangladecor maze duñrai diyé de. Hé Rohingyare abbar aníbolla buli ite dhoilla bodhoilla commission ókkol banai yar age. Tarar hókumot accíl, military hókumot accíl de yá. Repatriation goráibolla buli ite dhoilla bodhoilla plan ókkol banai, di felaiyé, ager itte 8 lak Rohingya asé lesti loiyé, héttu yó asé, no niza. Te eduggún ite batfari iín gorí baade yó aijja motto de asé, Thailandor maze boiçók óiye de Doctor Yunus sáb loi dehá óiye de asé, 1,80,000 Rohingyare Rohingya hoiyóre nibo hoiyóre ite wada goijjé en hoór. Tóile ite yián hoónor motolob ki? Yián hoónor tar moksod ki, tar erada ki? Yiánore ite clear gorí hoibo nai. Ite hotá hoódde iín luwa zade hotá bái iín. Añára eçé hámica hoi diya. Thailandor maze boiçók óiye de maze Borma hókumot loi de asé Doctor Yunus sáb loi dehá goijjé. Hé, Borma hókumot de asé 1,80,000 Rohingyare wafes nibo hoiyé, añára eçé bout zone Doctor Yunus sábore galali goródde dekír, fúnir, auzubillah. Buzón né? Iín military hókumote hon plan loi hoiyé de, tar erada ki? Tar moksod ki? Yiánore ibe clear gorí hoi di fúnadde. Ite hoódde military hókumote edún zulum gorí baade yó Rohingyare de asé wafes no niza. Ehón amoto hé military ye. Tar hókumot nai, ehón Arkanor maze Moge kobza. Ehón Arkanor maze Moge kobza gorí felaiyé. Tóile ehón ziba ite hotá hoiyé, 1,80,000 Rohingyare de asé nibo hoiyé. Tóile Arkanor mosola iínore de asé ziyán tar matá uore uiththó, yián de asé Mogor matá uore tuli diyé de. Mog bagir matá uore ite fúnza yián tuli diyé de. Hotá buzón né? Itar moksod yián loiyóre hotá yián ite hoiyé de. Tóile yián e matto buzá foredde. Kiyólla itar Mog bagir matá uore, Rohingyar mosola matá uore musibot ki? Yián añárattú buzá foredde. Ite hoitó saádde, military hókumote de asé Rohingyare, genocide goijjé de Rohingyare, military ye, haitté maijjé de Rohingyare, repatriation goráibo hoiyóre no niza diyó Rohingya. Tóile ehón Arkanottu tar hókumot uçí giyé goi, Mogor hókumot. Tóile Rohingya ziín zaibo hoór, Rohingya zaibolla toiyar óiye. Hoóde 1,80,000 kiyólla, Añára hoóde bekkún zaibolla sair, en hoór Rohingya yó de asé, safety security loi de asé, zaibolla buli toiyar ehón. Tóile ite aijja, foóila onuzai aijja aiyóre kiyólla 1,80,000 Rohingyare nibolla hoór. Yiánor moksod óilde, Arkanor mosolar ziyán de asé ekkán dhoóñr musibot asé, yián Arkanor Mog bagi ókkolor matár uore tuli diyóre, ite yiántu hári zaibolla saádde. Buzón né? Yiántu ekkán sual uthá, ami ekká gorí onoráre hoi. Military hókumote óite, Aung San Suu Kyi óite Rohingyare wafes zaibolla buli hotobar komicon banaiyóre di feçail. Haji U Eling óiyore, Aung San Suu Kyi di feçail de asé, Haji U Eling óiyore di feçail de asé. Yar baade asé Doktor U Miyare di feçail de hóbor asé, onorá deikkó. Tar baade Rohingyare no niza. Buzón né? No niza. Toi Rohingya ita asé safety sára no za. Rohingyar hók sára Rohingya no lore. Hotá buzón né? Edin gorí baade yó ite Rohingyare no niza. Rohingya hoi mani no niza. Rohingya hoi mani no niza de yián fisé ekkán mani asé. Yián ki zano né? Aung San Suu Kyi dua yar age hoil de asé, Rohingyare añára tuáñra nize faijjum. Lekin Rohingyare Rohingya hoi no. Rohingya ye Bangali no. Aung San Suu Kyi ekkán nam dil, Arkanor Musolman en hoi. Yiánor maze udda Mog ókkol naraz. Arkanor Musolman en hoile Aung San Suu Kyi yiánolla buli Mog ókkol naraz. Tóile Rohingyare Rohingya hoiyóre manibolla military re mana gorédde, hé, fosad goijjé de íba honnúa? Mog. Moge Rohingyare Rohingya hoi mainte no de yián itarar hotáttu clear. Military hotáttu no clear. Aung San Suu Kyi ye zettót maze hotá yián hoiyé, Rohingya no maniyum, Rohingya hono Arkanor Muslim en hoil de yián maze uddúa, Moge abas tuil de yián maze Aung San Suu Kyi zuab dil de. Nengyan de gare, hoódde añáttu Pyithu Hluttaw ye tánda buli lei za ame. Arkanor Pyithu Hluttaw ye tánda goli lei za ame, ki ame? En hoil. Yián mani, hoódde añáttu Rohingyare Rohingya hoi ainte, ar Arkanor maze asé de Mog ókkolor, ítarar dilo añárattu saá foribó, ítarar abas añárattu fúna foribó, ítarar abasor añárattu izzot gorá foribó. Tar mani, Moge Rohingyare Rohingya hoi gosito no de de. Buijjó né? Yián añí onorar fúnni de, yián mazottu gele buzái dilam de. Tóile, ehón military asé, ei zinis yián Mog bagir uore tuli der. E mottá aiyé de Mogor sual. Tóile Mogottu yad asé, hotá yián fúniyóre matá hoórani foida óibo. Ita hoódde. Military hókumote ziyán hotá hoiyé, Mogottu yián Mogor matá maze cokkor ai zaibo, yián Mog bagi ókkolottu kiyólla, yián ekkán dhoóñr musibot, Mogor matá uore tuli der military hókumote. Ar ekta hotá saile, Mog, ei military lorai goijjé de no. Rohingyar mosola yián to beci dhoóñr mosola óiye, Rohingyar genocide goijjé. Tóile Min Aung Hlaing ottu fúñsa ói giyé goi, musibot yián Mogor uore tulibálla saádde. Yián añí buzái dile onora buziba. Tóile ite aijja de asé Mogor matá uore yián dile de Mogottu cokkor iín buziyóre matá maze cokkor ai zaibo goi. Ítara hotá hoilde buzón né? Tóile Rohingyare ziín 1,80,000 nibo hoór, ite de asé mosola yián tar de hókumot nai, military hókumot de ehón Arkanor maze nai. Mosola kúlata mato dile hare diya forer, Mogore diya forer. Tóile Mogore de óile, Mogottu zodi Moge no lodde óile, duniyai Mogore pressure dibo. Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi no lodde óile, Mogor uore pressure dibo, ze pressure mani uitare diye, military hókumotore diye, buijjó né? Buijjó né? Military hókumotore yián diye ar ite asé Rohingya, Arkanor át diyóre asé gorí Mogore di giyói. E Min Aung Hlaing e hoçé hoçé plan ókkol saiyé. Buzón né? Rohingyare Rohingya hoi mana foredde etolla, asté gorí musibottan Mogor uore tuli di ite de. Tóile e mottó Mogottu kengora forer? Rohingyare Rohingya hoi gosa no forer. Zodi Moge zodi Rohingyare Rohingya hoi gosodde óile, duniyar maze, mani Arkanor maze oin dórai diye félaibo. Min Aung Hlaing e de oin dórai diye diye hoódde. Buzón né? Mog bagir matá maze oin dórai diye diye hoódde. Buzón né? Tóile Mogor, ei de Mogor, Mog bagir mosola. Mog bagire zodi, Mog bagi zodi Rohingyare Rohingya hoi gosodde óile, buzón né? Tóile Mogor ziín party ókkol asé, foila cúrur maze ítara naraz. Ar Rohingya hoi, Rohingyare Rohingya hoi zodi Mog bagi loi zai no faredde óile duniyai dhoóñr dhoóñr pressure ókkol dibo Mogore. Ziyán military dil. Military diya foitto pressure yián Mog bagire dibo. Duniyai de asé, kúla dhamaka de asé, nengyan dhaka Mogor bagir hélaf ói zaibo goi. Hás gorí Mogor party ókkol uddúa Rohingyare Rohingya hoi manedde óile Min Aung Hlaing or hélaf party ókkol uçí zaibo goi. Tóile Mog bagir uore barota bazibo. Hotá buzón né, hotá endilla ódde. Buzón né? Tóile Mog bagir uore barota bazibo. Tóile Rohingya yó de asé hók sára no za. Rohingya hoódde añáráre safety security diya foribó, añáráre bana elaka, 1,80,000 kiyólla. Zeddún asé añára bekkún zaiyum boi. Añáráre safety edde security diya foribó, añárar zagat añáráre gór diya foribó. Tóile añárar mani dhent wak óiye magi de Rohingya ókkol dhent wak óiye mani iín bekkún ítarar hók ítarare diya foribó. Buijjó né? Ítara magi de demand ziín raikké iín maniyóre niza foribó Mog batti. Zodi maniyóre niza de óile foila cúrur maze sual, Rohingyare Rohingya hoi niza foribó. Rohingyar fite zedún hók ókkol asé, ín bekkún diya foribó. Tará ziín hárai loiyé, ín bekkún diya foribó. Ziín militari hókumotor diya foittó, híin ehón Mog bagittu diya forer. Ehón kobza hár? Arkanor zominot Mog bagir kobza. Tóile musibot iín bekkún Mog bagir fiçor uore uçíbo. Tóile Mog bagi, tarár Mog party ókkol, Mog ókkol, ítara Mog bagir hélaf ói zaibói goi. Kiyólla, yar age abas íba uiththíl. Aung San Suu Kyi rokto maze, zeto maze, Rohingya ókkolore wafes nizaibólla bóli repatriation goráibolla ziín commission ókkol di feçáil. Onora deikkó, Haji U Elun sáb, Doctor U Mya ye hof baraiccí, no niza. Rohingyare Rohingya hoi niza foredde hétolla, Rohingya demand ókkol dóijje de ínore fura no goredde hétolla. Rohingya no za, íte nizai no fare. Tóile íte ar dháñttu plan goilló de, hé, musibottan Mog bagir uore tuli di, íte Arkan sári de goi. Buijjó né? Te hé Rohingyare zodi añáttu Mog bagi ókkol zodi óile, ze Moge Rohingyare Rohingya hoi inkar goijjé, ya Phyo Min Naing zodi Rohingyare Rohingya hoi mane de óile, tar hélaf tar koum uçí zaibói goi, Mogor party ókkol uçí zaibói goi, tar hátiyar dóijje party bútottu tar hélaf ói zaibói. Tóile musibot keén óiye? Arkanor zominor maze Min Aung Hlaing oin dórai di giyé fán óiye goi. Tóile yá ekkán mosola. Ar dháñttu Min Aung Hlaing e hotá yián beci muhim hotá yá. Ar dháñttu Rohingyar mosola yián Mog bagir uore tuli di íte dóri goi. Ehón ziín Min Aung Hlaing e gorí aiyér Cinare hátot loi. Hotá yián íte muhim hotá. Cinare hátot loi ziín gorí aiyér, hás gorí Cempiyan e Lacur maze, Lacure hátiyar dóijje de tonzim ókkole loi félail, furafuri kobza gorí félail. Édinar hotá yá. Kobza gorí baade Min Aung Hlaing e Cinar dóra gorí baade, ebbe édine ruza, ruzar maze noile ruzar baade yá. Cinaye de asé, hátiyar dóri kobza gorí loi félail de party ínore tuáñrattu zogói, yián zodi military di zogói. Ehón Lacur maze military ambar goillói. Hátiyar dóriyóre tará guli fúçaiyóre ziín de asé larái gorí tará azad goijjíl. Tará mosjid ín de asé forók giyé goi, tarár mehénot forók giyé goi, military diyóre zagói foijjé. Ehón Lacur maze military goillé de ultha. Hár modot loi? Cinar modot loi. Ar ekká to India. Hotá buzón né? Cinar modot loi Lacur maze de bagi ókkol kobza gorí raái no fare, military goillé goi. Tóile ehón Arkanor maze yó ei Rohingyar mosola yián Mogor uore tuli di, Mog bagire tarár Mogot diyóre tobah de borbad gorái, duniyar pressure di Mog baginore duñrai, ó zendilla Lacure military Cina diyóre kobza goijjé, abbar ultha Arkanore yó í Cina óite India diyóre Mog baginore duñrai, duniyar pressure di duñrai, ódode military ye ódode Arkanore de asé asanir sáte kobza gorí félaibo de, endilla ekkán step, endilla ekkán plan e Min Aung Hlaing loiyé de en hoódde. Hotá buijjó né mor báiyain? Ín beci buzíbar hotá. Íte hoiyé de hotá mozin. Mog bagir, ín Mog bagi ye de asé, Mog bagir matár maze cokkor ai zaibói de. Mog bagi tobah de borbad óibo de, hone goríbo de? Military no goríbo, oinno honikka no goríbo. Moge Mogore goríbo de. Kiyólla Rohingyare Rohingya hoiyóre no mane de yó de Moge. Aung San Suu Kyi hotá yián hoil de, añáttu piyezi ludur senda saá foribó. Arkanore hoil de, Mogor senda, Mogor erada saá foribó hoi de. Moge de Rohingya Rohingya hoi no mane. Mana Aung San Suu Kyi Arkanor musolmane hoil de yián maze de Mog naraz. Emoto zodi Phyo Min Naing e Rohingyare Rohingya hoi zodi repatriation gorat de óile tar Mog party ókkol tar loi hélaf ói zaibói goi. Héto maze tar ki halot óibo? Ar ekká to Rohingya hók sára no za. Rohingya foila cúrur maze Rohingya foila cúrur demand añárar Rohingya koumore Rohingya hoi ziyán hók hárile yián añárar diya foribó. Tóile no de óile duniyai pressure dibo. Mog bagire pressure dibo, ziyán military pressure diya óite, yá Mog bagire pressure dibo duniyai, te yá Mog bagi hoçé zaibo? Tar bútottu, Mogor bútottu, Mogor hélaf tuli di, e Mog bagire tobah de borbad goríbolla Min Aung Hlaing ibá de asé, Cinare da, Cinar de hátot loi, yián gorí aiyé de yián sobut ó. Zará Barmís buzó, ítarar hotáttu eçé beci hotá táki giyói. Añí onorare ekkán ekkán buzái disi. Onora fúnile clear gorí buzí faribá. Zará Barmís buzó, no fúno dile fúno. Añí zará no buzó, ítarare baiththá baiththá gorí muhim hotá gán buzái diyé de, eçé lamba ói giyói. Malic báiyain, hotá lamba óiye hísabe main no goríba. Ó, jazakumullah khair. Assalamu alaikum.